Ҫӗршывӑн тӗп саккунне улшӑнусем кӗртни кӑҫалхи чи пысӑк та яваплӑ ӗҫ-пуҫран пӗри. Раҫҫейри суйлавҫӑсен 78 процентне яхӑн Конституцие кӗртекен ҫӗнӗлӗхсемшӗн сасӑланӑ. Эппин, халӑх ҫӗршыв ертӳлӗхӗ сӗнекен аталану ҫул-йӗрне пӗтӗмӗшле ырлать. Чӑваш Республикин тӗп суйлав комиссийӗ сасӑлавӑн пирвайхи кӑтартӑвӗсене участоксем хупӑнсан тепӗр сехетренех пӗлтерчӗ. Суйлавҫӑсен 64 проценчӗ ытла хутшӑннӑ сасӑлава. Конституци пирки халӑх шухӑш-кӑмӑлне пӗлесси ку хутӗнче ҫулла пулчӗ. Ку тапхӑрта вара ҫынсем канма хӑнӑхнӑ. Пурпӗрех халӑх хастар пулнине палӑртать тӗп суйлав комиссийӗн ертӳҫи Александр Цветков. Елчӗк районӗнчи суйлавҫӑсен 98 процентне яхӑн хутшӑннӑ сасӑлава. Шӑмӑршӑ, Красноармейски, Хӗрлӗ Чутай, Комсомольски, Канаш, Улатӑр, Патӑрьел районӗсенче те ку кӑтарту 90% ытла. Яллӑ тӑрӑхсемпе танлаштарсан Шупашкарта кашни иккӗмӗш суйлавҫӑ кӑна хутшӑннӑ сасӑлава. Республикипе пӗтӗмпе 7000 ытла пӑхса тӑракансем пулнӑ ҫак суйлав вӑхӑтӗнче. Ҫавӑнпа та эп шутланӑ тӑрӑх, ку цифрӑсем, халь пирӗн ЦИК паракан цифрӑсем, вӗсем хӑйсемех мӗнле иртсе кайнӑ пирӗн ҫак суйлав мӗнле иртсе кайни ҫинчен каласа параҫҫӗ. Унсӑр пуҫне ҫак пӑхакансем вӗсем сасӑсене шутланӑ ҫӗрте те пулнӑ. Ҫавӑнпа та ман, сӑмахран, ҫак цифрӑсем ҫине пӑхса иккӗленес пӗр шухӑш та ҫук. Пӗтӗмлетӳсем вара Раҫҫейри вӑтам кӑтартупа пӗр килеҫҫӗ. Сасӑлава хутшӑннисен 72,57 проценчӗ Конституцие кӗртекен ҫӗнӗлӗхсене ырланӑ. 26 проценчӗ хирӗҫ пулнине пӗлтернӗ. Районсемпе хуласене танлаштарсан Улатӑр тӑрӑхне палӑртмалла. Унти суйлавҫӑсен 92 проценчӗ тӗп саккунри ҫӗнӗлӗхсемшӗн, 7 проценчӗ кӑна кивӗ йӗркене кӑмӑллать. Ҫӗннине хурлакансен чи пысӑк йышӗ вара Шупашкарти Мускав районӗнче иккен. Суйлавҫӑсен 35 процент ҫурри тӗп саккуна кӗртес текен хушӑмсене хирӗҫ сасӑланӑ. Пӗтӗм халӑх сасӑлавӗ 7 куна тӑсӑлчӗ пулин те йӗркене пӑснӑ тӗслӗхсем пулманпа пӗрех. Юрӑхсӑра кӑларнӑ бюллетеньсен шучӗ те 1 процентран пӗчӗкрех. Сасӑлав вӑхӑтӗнче кӑна мар, вӑл вӗҫленсен те сыхлӑх йӗрки пирки манма юрамасть. Паян шкулсенче, ытти ҫуртсенче сасӑлавпа ҫыхӑннӑ пӳлӗмсене, сӗтел-пукана тӗпрен ҫуса тасатрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин.